Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Salam pencinta sejarah dan kebudayaan leluhur Nusantara di mana saja berada. Untuk hari ini, Raden Ayu Dewi Seribu Bunga akan memberikan resep obat herbal tradisional khas Jember Besema. Nah, semalam Ibu ngan Dewi tidak tahu tidak karena ia batuk mana gigi sakit. Untuk obat gigi sakit ramuan tradisional khas Besema tadi lah bibi buat YouTube ya. Nah, untuk ini bibi akan bagi kagi resep obat batuk atau iak. Semalaman aku tidak tidur ya. Oke, langsung saja kita bahas obatnya. Amu jema bagi dulu nurut cerita niningku lom dia ya dokter, lom dia bidan sebelum zaman kemerdekaan Indonesia. Jadi obat ramuan tradisional itu diambilkan limau nipis. Limau nipis, udem tuh limau nipis itu langsung diminum. Amu mak ini kita lah agak modern dikit ya, lah ada gula, lah ada kicap. Nah, untuk sejarah gula ini saja, pabrik-pabrik gula yang ada di badah kita nih masuk itu diadakan perkebunan tebu dan tuh dibuat pabrik gula, itulah masuk penjajahan zaman Belanda. Jadi prosesnya panjang kan. Kalau untuk membuat kecap ini yang menurut sejarah suamiku, niningnya dulu buat kecap nih isandi kacang kedelai, dibasuh bersih, udah tuh dikira, mangke ditutup, diundai nge gula abang. Proses membuat gula abang pun baca sandi batang aren, air ya nilah itu. Baca pula sandi tebu, diambil sarinya dimasak. Kalau jadi dicetak-cetaki, baca pula jadi gula abang. Nah, jadi gula abang diundak ngahi kacang kedelai tadi yang ditutup halus, jadilah hasilnya kecap. Nah, mak ini kita lah modern. Tahun abad ke-21 nih kita lah merdeka ya. 75 tahun merdeka. Jadi masih memakai ramuan tradisional ini. Amu zaman ratusan tahun yang lalu, amu iya batuk dek gaduh-gaduh nenek moyang kita makannya limau nipis. Dipegah, diambil air langsung diminum karena pada saat itu belum ada gula, belum ada kecap. Nama ini kita lah modern dikit. Limau nipis tadi kita undai ngahi kecap. Untuk ini contoh diundai ngahi limau nipis, dipegah air, diambil diundai ngahi kecap. Atau dia beri kecap pacak ngahi seujung gula ya. Gula tu seujung sidu. Atau kamu ada gula abang, bergula abang. Dinjuk dikit dengan gula abang. Undak jeruk air pegahan air limau nipis ini tadi ya. Amu dia gula abang, pacak pula dienjuk ngahi kicap atau gula putih. Nek pencampur ya, jangan terlalu manis. Jadi nek bibit nih, saya ini bibit enjok jeruk nipis undak ngahi kicap dikit, kicap manis ya. Nah, bibian kang ngecape kami nume, semoga ia batuk aku nih pacak gaduh. Biasanya kalau minum ini aku berturut-turut selama 3 hari. Pagian petang. Jadi aku sekali beli limau nipis tuh pacak 10 iko. Di warung banyak jualan di Bumi Agung nih ya. Jadi sekali masa itu ini ama agak besar sute anunya. Apa namanya limau nipis. Ama dia kecek-kecek 2 iko. Jadi sama amgok dilam merasa kadu betul-betul digep gatal kelungkungan gara-gara batuk. Tadi empai di negeka. Jangan empai minum sekali lah nak kadu. Misalnya empai minum sekali ndok ngapa belum kadu. Terai lagi minum lagi. Enggak lah 3 hari paling dide ya. Dan obat-obatan tradisional ini
keutamaannya atau keuntungannya, dia tidak mempunyai efek samping karena tidak berdiah. Tidak ada apanya itu bahan kimia, dia asli tradisional, bahan herbal ini. Dia tidak mempunyai efek samping karena dia langsung herbal, tradisional, tumbuh-tumbuhan ya. Jadi dia mempunyai efek samping. Nah, itulah keutamaannya dari obat-obatan tradisional jeme kita. Untuk anak-anak pun pacak ini diminum kan, karena tidak dia bahan kimia tadi kan. Untuk anak-anak di bawah usia 5 tahun mau batuk, dianjurkan lebih baik dia meminum obat tradisional ini. Tapi itu menurut sesuai dengan idealis kalian masing-masing saja ya. Nah, terima kasih. Sekianlah penjelasan dari Ibu Ngandi Wisaputri. Jangan lupa di like, subscribe, dan isi komentarnya serta aktifkan lonceng notifikasinya. Salam pencinta sejarah dan kebudayaan Nusantara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai berjumpa kembali. See you.